Hola amigos, hablemos hoy muy brevemente, porque el tema sería casi infinito si no lo apretáramos un poquito, de la geografía norteamericana de la música. Y lo haremos recorriendo a vuelo de pájaro, seamos modernos, a vuelo de dron, los aportes musicales de algunas de las ciudades más importantes, musicalmente hablando, de este país. Pero primero, pongamos a los Estados Unidos como un todo en el mapa de la música internacional. Hasta principios del siglo XX, la vieja Europa tenía la primacía de la música occidental. Pero eso iba a cambiar en poco tiempo. Desplazar a Europa musicalmente no era tarea fácil. Y de hecho, en otros campos del saber, Europa siguió y puede que todavía siga primando. Pero lo cierto es que sin proponérselo, para la década de los 20, los Estados Unidos ya estaban en el camino de lograr el primer lugar en el terreno musical internacional. Y al final lo lograron. ¿Pero cómo? ¿Cómo lo lograron? Es una pregunta no muy fácil de responder. Pero la respuesta tiene que ver, para hablar en corto, con el nacimiento del cine sonoro, con la aparición de la radio, con el surgimiento de la televisión un poco después, y con la apropiación de viejas corrientes musicales europeas, su reformulación y la mezcla de esas corrientes con los ritmos que traían los esclavos negros de sus tierras africanas y los inmigrantes de todas partes del mundo que arribaban continuamente a los Estados Unidos. Esa primacía tiene que ver también con la fusión de la música del Caribe, palabra importantísima, la palabra fusión. Sobre todo tiene que ver con la música cubana, pero en general con toda la música del Caribe y con la música brasileña. Y tiene que ver, claro que sí, con el blues, con el ragtime, con el jazz, con las big bands, en fin, con una amalgama de ritmos y formas de hacer tan extraordinariamente ricas que no caben ni pueden caber de ninguna manera en 10 minutos de charla. Pero hablemos de la geografía profunda, del mapa musical de las ciudades norteamericanas. Comencemos por la ciudad de Nueva Orleans. Diferentes autores le han llamado a Nueva Orleans el Big Bang de la música norteamericana. Me gusta ese símil. Hablamos de una ciudad bastante pequeña y pobre del sur profundo estadounidense que ha resultado ser crucial, determinante en la música del siglo XX norteamericana y también en la música mundial. Cuna del blues, del ragtime, por supuesto del jazz, fragua del R&B, cuna de Jelly Roll Morton, de Louis Armstrong, sitio de crianza de las divas negras del blues y el gospel original. En fin, una ciudad que rompe los patrones, una ciudad de alma francesa, europea, pero también africana, caribeña, una ciudad profundamente norteamericana además, aunque muchos gringos del norte rural la detesten y la ignoren. La madre del cordero, como la denominó un periodista español. Continuamos con Los Ángeles. ¿Qué hubiera sido de la música internacional sin el cine de Hollywood? Sentémonos a escuchar temas de películas y nos pasaremos días sin levantarnos del asiento. Por cada 10 películas de las que recordamos su argumento, hay 20 o 30 de las que solo nos viene al oído su tema musical. La historia del rock, sobre todo del rock de los años 80 en adelante, tampoco puede escribirse sin la ciudad de Los Ángeles. ¿A dónde van los rockeros, los cantantes pop, los instrumentistas de puntería y los raperos de onda a probar fortuna? Pues a Los Ángeles. ¿De dónde salieron The Doors, Metallica, Van Halen, el rock de fusión? Pues del Sunset Strip de Los Ángeles, donde tuvieron su sede las grandes discográficas. Y los premios por los que todos se mataban y se siguen matando. Pero bueno, continuamos con nuestro ubicuo dron. Nueva York, la capital del mundo según los neoyorquinos, y los que no lo son también. No es cuna de muchas cosas, pero sí es el refugio y el alimento de cuanto género musical haya nacido en otra parte. ¿Qué hubiera sido del rock, el pop, la música instrumental, la llamada música culta, la ópera, el musical de Broadway? En fin, ¿qué hubiera sido de todo eso sin Nueva York?
Repase las presentaciones del Carnegie Hall en los últimos 70 u 80 años y me dice si ahí no está todo lo que vale y brilla en el mundo musical contemporáneo. Brillar en el Carnegie Hall es como sacarse un premio gordo. Y dígame que no. Espere, ¿dónde nació el hip hop? Pues debajo de un expreso del Bronx rumbo a Brooklyn. ¿Dónde están el Metropolitan Opera House, el Ballet de Nueva York, la orquesta filarmónica más grande del mundo y la escuela de música Juilliard? Pues en Nueva York. ¿Dónde estuvo el Cotton Club y dónde está el Teatro Apolo? ¿Dónde nacieron las big bands, los crooners, las grandes orquestas de jazz, el swing, la música disco? ¿Se acuerdan de la música disco? El jazz latino y la salsa. Pues claro, en Nueva York. Recuerden a Sinatra, un neoyorquino de pura cepa, y el verso final de la canción New York, New York. Si puedo conseguirlo allí, puedo conseguirlo en cualquier parte. Volvemos ahora a Chicago. De Chicago y su música pueden decirse muchas cosas, pero bastaría, para dar una idea de su importancia, dejar en claro que a partir de la primera década del siglo XX, los inmigrantes negros que venían del sur profundo en busca de trabajo a la ciudad, descubrieron aquí la amplificación, las bocinas, y desarrollaron el blues eléctrico. El house, por cierto, es originario de aquí, de Chicago. Repase el catálogo de la diminuta, muy pequeñita, casa disquera chicagoense Chess Records y se llevará una sorpresa. Volvemos ahora a Nashville y Memphis, en Tennessee. La primera, Nashville, es la capital del estado y de paso la capital y el corazón de la música country, que ya es mucho decir. No por gusto le llaman desde los años 40 The Music City, por la gran cantidad de artistas country y casas disqueras que han nacido y crecido a la fama desde allí. La segunda ciudad, Memphis, no es estrictamente hablando la cuna del rock and roll, pero casi. En Memphis estaba Sun Records, la pequeña y pobretona compañía discográfica donde comenzaron sus carreras unos señores, unos muchachos en realidad, llamados Elvis Presley, Johnny Cash, Roy Orbison y Jerry Lee Lewis. Si eso no es un catálogo de alquilar balcones, ¿qué es un catálogo entonces? Nacidos o criados allí en Memphis son Muddy Waters, B.B. King, Tina Turner y Otis Redding. La lista es, por supuesto, muchísimo más larga, pero no hace falta seguir. Detroit. Si tuviéramos que contar una sola cosa de Detroit, diríamos que vio nacer a la Motown, una de esas empresas musicales que cambiaron el rostro de la música internacional para mejor. Un día vamos a hacer esa historia, prometido. De Detroit son la señora Aretha Franklin y el caballero Stevie Wonder. ¿Qué más decir? Las Vegas, la ciudad del desierto. Pues la verdad es que Las Vegas no es en sí misma la cuna de nada, salvo de un estilo de negocio que ha industrializado un poco bastante diría yo, el espectáculo musical. Pero el glamour del Rat Pack en sus buenos tiempos, de Elvis Presley en sus finales, de Tom Jones, de Celine Dion y de tantos otros que culminaron allí, para mejor o para peor, sus carreras, no se puede pasar por alto. Mencionemos para terminar por hoy a Miami, la puerta de entrada de la música del Caribe y la cuna del sonido de Miami. ¿Se acuerdan de un grupo de muchachos muy jóvenes llamados Miami Sound Machine? Bien, Macon, en Georgia, la ciudad de Little Richard, uno de los verdaderos creadores del rock original. Seattle, en el estado de Washington, donde nacieron, ¿quién lo diría? Jimi Hendrix, Nirvana, el grunge y otro montón más de rockeros y subgéneros del rock. Kansas City, la cuna de músicos como Charlie Parker y en buena medida la cuna también del inescrutable bebop, arte de elegidos. Boston, con sus soberbias escuelas de música. Y bueno, paremos por hoy, porque es una geografía musical que solo invita a seguirla repasando y descubriendo. Entonces, otro día continuamos. Nos vemos.